asiyindawo babahlala nathi asehli kule ntaba futhi asisukilana asikweshi asindawo moyo ngcwele hlala nathi. Hallelujah. Engathi bazalwane singabazalwane abazohlala kuNkulunkulu, ungahlali kuNkulunkulu ngoba kodwa uhlale noma ngisho usubona ukuthi izinto azihambi kahle kodwa uhlale kuNkulunkulu, ngisho usubone ngathi uNkulunkulu akekho kodwa uhlale kuNkulunkulu. I know akukho kulula kodwa kuyahlaleka bazalwane. Engathi singahlala nje kuNkulunkulu, uyasho umhlabelela uthi asehli kule ntaba futhi asisuki la asikhwesha sindawo. Engizocela kunina bazalwane namhlanje ukuthi sihlaleni kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyafisa nje sisho kabili kathathu bese samkela our brother uvele enkosini. I think Mthiyana azosivulela ngomkhuleko. Hallelujah. Ngoba yikho into esingayenza uNkulunkulu engekho. Hallelujah. Konke sikwenzayo uNkulunkulu engekho kufana nokuthi kuyize bazalwane. Hallelujah. Asehli kule ntaba futhi asisuki lapha asikweshi asinda babahlala nathi babahlala nathi awasehli Bazalwane egameni likaJesu ngicela sinike uNkulunkulu udumo. Baba siyabonga egameni likaJesu ekseni wena wedwa nguNkulunkulu ophilayo. Asikaze simbone njengawe. Siyabonga moya ingcwele igama lakho lihle ekseni. Siyabonga ukuthi nguNkulunkulu ophilayo. Akekho njengawe. Siyabonga moya ingcwele ekseni siyazithoba phambi kobuso bakho. UNkulunkulu ophilayo. UNkulunkulu ofanelwe indumiso. Igama lakho lihle ekseni siyazithoba phambi kobuso bakho singabantwana bakho. Siyabonga ukuthi ufanelwe indumiso. Elakhi igama lihle umhlaba wonke liyadunyiswa. Namhlanje baba siyazithoba singabantwana bakho. Sithi ungubayede Nkosi yezulu. Ungubayede sonini nanini. Ulidwala elimiyo. Ufanelwe